Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia maitaʻi ia tātou mai roto atu teie pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e ʻia fārerei ai tātou, e ʻoutou tē faʻaroʻo mai, i roto i te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu, e nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai mai roto mai i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ā. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, terā atu te tāpaʻo aroha. E tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here e pārahi nei i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E i roto paʻi tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, ā. ʻOia, ʻia ora na Luz. Tae noa atu, Papi Willie, ā. E māuruuru tātou i tō tātou Atua, te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito Tauhiti, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu Tioti, e te toeʻa o te tiʻarauti o tā tātou pū i teie poʻipoʻi nei. I ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻahoʻi tātou i teie haʻapiʻiraʻa i te rima o tō tātou Atua, nāna e arataʻi ia tātou i teie poʻipoʻi, i teie taime, tē faʻanahohia e tātou, nō te rave mai i teie haʻapiʻiraʻa nei. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, e Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te mau tāvini, tō ʻoe mau tāvini, i te haʻamāuruuru ia ʻoe i tō ʻoe pārururaʻa ia mātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, e inaha i teie poʻipoʻi nei, ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻoe i te hōʻē mahana ʻāpī, mātou ʻo tē tiʻaʻau nei, e te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai, te feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e ʻia nehenehe teie parau mau ʻia ʻāfaʻihia e te mau vāhi atoʻa o tā ʻoe faʻataʻa, e tō mātou Atua, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i teie parau mau. E nā roto i te haʻapiʻiraʻa e tō mātou Atua, e tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, arataʻi i tō mātou manaʻo, te mau parau atoʻa, e ʻia nehenehe teie parau mau ʻia ʻōperehia i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā ʻoe parau, e arataʻi ʻoe mātou nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo i teie parau mau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i teie hora o tē faʻataʻahia, nō te raveraʻa i teie tāpura ʻohipa e tō mātou Atua. ʻIa ani atu e mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te niniu mai, 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo turu i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa iva nō teie hepetoma nei, tē faʻahiti nei te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa te hepetoma, te ʻĒtārētia nō te Faufaʻa ʻĀpī e te tāviniraʻa. E tē faʻahiti nei ʻo Iakobo, ʻo Iakobo, i te pene 1 i te ʻīrava 27, e tē nā ʻō ra ē, ʻo te paieti mau e te ʻino ʻore i mua i te aro o te Atua, e tō tātou Metua ra, ʻo teie ïa ʻo tē hāmani maitaʻi i te ʻōtare e te mau vahine ivi i tō rātou ra ʻati, e te tīaʻi maitaʻi iāna iho, ʻeiaha ʻia viʻiviʻi i teie nei ao. Inanahi nei, e hiʻo mai na tātou te mana o tei hōroʻahia i roto i te tamaiti ʻo Ietu, i roto i te Mataio, te pene 28, ʻīrava 19, tae atu i te ʻīrava 20, te mana tā tōna metua i hōroʻa i roto iāna, e ʻo tāna i hōroʻa i roto i te mau pipi, nō te ʻāfaʻiraʻa i te ʻevaneria mure ʻore i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. E hau atu ā te taeaʻe Fredo, i roto i teie ʻevaneria mure ʻore, tē vai nei te poroʻi a Ietu, ʻoia hoʻi te tautururaʻa i te mau taeaʻe tei haʻihaʻi roa, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere. E, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou inanahi nei, tē faʻahiti nei te manaʻo tumu, te hōʻē ʻāmuiraʻa i te huru ʻāpī, e, i roto i teie haʻapiʻiraʻa te taeaʻe Fredo, ʻaita tātou e review mai, e faʻahope rā tātou i teie haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, i niʻa iho i te ʻohiparaʻa te Vārua Maitaʻi i te mahana Penetetote, e, i roto i te mau pipi, e, ʻua faʻafāriuhia mai te mau ʻētene i roto i te Metia, e, i mua i te Atua, ʻoia hoʻi, ʻua 3000 nā vārua taʻata o tei fāriuhia mai i roto i te Metia, e hau atu hoʻi rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē faʻahitihia ra te parau tā Petero mā i rave, e, i roto i te faʻaoraraʻa i te maʻi. ʻEre? E, i roto i te pene 3 i te puta ʻOhipa, i te mai te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 11, tē vai nei teie taʻata piriʻoʻi o tē pārahi nei i mua i te tinoto, te taeaʻe Fredo, e tē hiaʻai nei te taʻata, e tē tīaʻi nei te tauturu, mai roto atu te mau tāvini a Ietu, ʻoia hoʻi ʻo Petero rāua Ioane, e tē ani nei teie taʻata te tauturu mai roto atu teie nau tāvini, e aha te pāhonoraʻa tā Petero i hōroʻa nō te hōroʻaraʻa i te maitaʻi, mai roto atu ia rāua, nō teie taʻata, te taeaʻe Fredo. ʻAita tātou e taiʻo pauroa teie nau ʻīrava 11, e roaroa ia. Nō te mea tē faʻahiti ra te upoʻo o teie pene parau ē, ʻo Petero rāua Ioane i te faʻaoraraʻa i te taʻata piriʻoʻi i te iʻoa o Ietu. E nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi, e faʻaʻite mai te tahi haora tā Petero mā i hōroʻa i roto i te taʻata piriʻoʻi, te taeaʻe Fredo? ʻOia, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa tātou i te poʻipoʻi. Parau mau i roto tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, tē parau ra paʻi Ietu i te pae hopeʻa o te ʻīrava 20, toha i te Mataio pene 28, tei pihaʻi iho vau ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie ao. E tē taʻa ra ia tātou ʻua, i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite mai, e tā Ietu hoʻi i haʻapiʻi ia rātou te parau, i roto hoʻi te parau nō te raveraʻa, peʻeraʻa, te riroraʻa ei pipi, peʻeraʻa paʻi i te faʻaueraʻa tā Ietu i faʻaue ia rātou. E ʻere noa te riro noa ra ei pipi, e ʻua hōroʻa atoʻa ra te Atua ʻo Ietu i te mana, nā roto i te Vārua Maitaʻi ʻia tātahi i te mau temoni e hau atu ā e faʻaora i te mau maʻi. Teie rā, e tē taʻa ra ia tātou, i taua mahana ra, tē parau ra paʻi te Pīpīria, te parau nā te Atua, e hora 9 terā hora i te poʻipoʻi ʻo rāua e taʻuma atu i roto i te parau nō te hiero. E, i roto i tō rāua haereraʻa atu, nō te mea, e ʻohipa tei tupu i taua mahana, nō te mea tē vai nei hōʻē taʻata piriʻoʻi e tīaʻi noa ra i te pae ʻūputa o te hiero. E nehenehe parau teie taʻata, e taʻata teie o te mātau i roto i tōna oraraʻa, te tāparuraʻa, ʻia noaʻa mai te tahi o te māʻa moni, nō te tāmaʻa paha i te reira mahana, nō te mau ʻutuāfare, e tāna e ora ra. E tē taʻa ra ia tātou i taua mahana ra, e tē tiʻa atu ra ʻo Petero, ʻo rāua ʻo Ioane, e i roto ra i tō rātou fārereiraʻa, nō te mea, mai tāʻu hoʻi e faʻahiti ra ʻāraʻu ē, nehenehe parau ē, ʻua toro paha teie taʻata i te rima, nō te mea, pauroa te mau taʻata nā reira mai, i toro ʻōna i tōna rima, nō te, ʻia roaʻa mai, ʻia nehenehe te taʻata e hōroʻa atu i te moni. Nō te mea ʻua ʻite tātou, i te reira mahana e nehenehe parau ē, ia rāua i haere atu, i te parau ra hoʻi te ʻīrava, ʻaita tā rāua e moni. ʻĪrava 6. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i tō rāua haereraʻa atu, e te parau ra tā Pauro, tā Petero i parau atu, nō te mea ʻaita tā rāua e ʻārio, ʻaita tā rāua e nehenehe parau ē e moni, e teie rā, te iʻoa noa. Niʻa noa i te iʻoa o Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou, te reira mana, te parau nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata i roto i te reira fifi, te mau taʻata, e nehenehe parau e piriʻoʻi, e hatu, e matapō, e rāveʻa te reira tā tei hōroʻahia e rāua. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua hōroʻahia te reira rāveʻa ia rāua, i te reira taime hau atu ia Petero, ʻia faʻaora i teie taʻata, mai roto mai tōna maʻi piriʻoʻi. Tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi te pouraʻa mai o te Vārua Maitaʻi, e ʻere noa paʻi te parau ē, nō te parauraʻa i te reo, e ʻere noa i roto i te rave, ʻua fānaʻo atoʻa ra te reira parau ē nō te taoʻa hōroʻa mai ʻō mai te Atua, tā te Atua e hōroʻa ia Petero, te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i te reira, tē nā ʻō ra paʻi te iʻoa o Ietu. Te iʻoa nō Ietu, tē nā ʻō ra ē, ʻua tiʻa mai taua taʻata nei, ʻua faʻaorahia taua taʻata nei. Mai roto mai i te maʻi tāna e fārerei. I te manaʻo terā, e te taeaʻe Alus, te ihora. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi teie faʻaoraraʻa a Petero rāua ʻo Ioane i te maʻi, Papi Willie, e aha paʻi te tahi mea maitaʻi o te fānaʻohia e te mau taʻata i taua tau ra, e hau atu hoʻi ra i roto i te pene 5, te ʻīrava 12, e tae atu te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 12, alors, Actes chapitre 5, versets 12 à 16, hein. Tē nā ʻō ra, e rave rahi te tāpaʻo e te temeio i rave i te rima o te mau ʻāpōsetolo i rōpū i te taʻata atoʻa, e taʻiruru aʻera rātou atoʻa i roto i te poretito o Toromona ra, e ʻāreʻa te hōʻē pae ra, ʻaore roa ia te hōʻē ʻāmui tiʻa mai ia rātou i te mataʻu, e ʻua ʻāruehia rā rātou e te taʻata. 14. Te feiā rā i faʻaroʻo i te Fatu ra, e rave rahi roa atu ra ia tei ʻāmui mai ia rātou ra, te tāne, te vahine atoʻa hoʻi. 15. E hōpoi mai ra rātou i te feiā maʻi i rāpae i te mau aroā ra, tuʻu ihora i niʻa i te roʻi, e te roʻi i hopoi ra, e pēnei aʻe ʻo te aea vātahi ē te ata o Petero, te ata o Petero, ʻia haere nā reira ihora, e te ʻīrava 16, e rave rahi hoʻi tō te mau ʻoire ra i haere mai e ʻati noa aʻe i te hopoiraʻa mai i te feiā maʻi, e te feiā i peʻapeʻa i te vārua faufau i Ierutarema, e faʻaora anaʻehia ihora rātou atoʻa. I roto i teie faʻaoraraʻa tā te mau pipi i rave i te mahana Penetetote, Papi Willie, e nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻitehia te tahi ʻanaʻanatae e vai nei i roto i te taʻata, e rave rahi te faʻaroʻo, rave rahi atoʻa te ʻite, e i roto anaʻe mai tā te ʻīrava 6, Papi Willie, e te ʻīrava 7, ʻīrava 6 hoʻi ra, i te peu o te ʻOhipa i te pene 3, te ʻīrava 6, i te peu hopeʻa o te ʻīrava nei, i roto i te iʻoa o Ietu Metia i Natareta. Mea faufaʻa teie vāhi nei, Papi Willie, i roto i te iʻoa o Ietu Metia nō Natareta. ʻEre, nō te mea, teie iʻoa, ʻaita e piti, ʻaita e toru, hōʻē anaʻe i roto i teie ao, Papi Willie. ʻEre, e manaʻo tō ʻoe, nō niʻa iho i te faʻaoraraʻa maʻi o tei ravehia e te mau pipi. I roto paʻi i teie ʻīrava tā tātou e ʻite nei, e piti teie tau pipi o tei rave i teie ʻohipa, ʻere? ʻOia hoʻi ʻo Petero e ʻo Ioane. I muri aʻe i tō te mau taʻata ʻiteraʻa i te ʻohipa o tei tupu, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te ʻīrava nā mua atu, terā ia taʻata, tā te taeaʻe Alfredo e parau ra, te taʻata o tei fānau haʻapāpūhia mai, mai roto mai ia i te ʻōpū o tōna metua vahine. E teie taime tei niʻa ʻōna i te tahi faito ʻua paʻari ʻōna, e tōna fifi rahi, maoti rā, ʻo te fifi ia nō te haereraʻa. ʻAita e nehenehe tāna e haere, nō te mea e haʻapāpū ʻōna, mai te fānauraʻahia mai hoʻi, tōna tupuraʻahia i te maʻi, e tae roa mai i te taime i fārerei ai ʻoia ia Petero rāua ʻo Ioane. E te mea tā te taʻata e tīaʻi nei, maoti rā, ia tōna ʻiteraʻa atu ia Petero rāua ʻo Ioane i te haereraʻa mai, tōna ia nā ʻō ra ē, ā, e roaʻa mai te tahi māʻa tino i te moni huru maitaʻi paha, mai roto mai ia rāua. E terā ia, i roto i teie manaʻo, tē tītau ra teie taʻata i te tahi faufaʻa, mai roto mai ia Petero rāua ʻo Ioane. Nā ʻō mai nei ʻo Petero iāna ē, ʻaita tāna e ʻauro, ʻaita tāna e ʻārio. ʻO te mea rā e vai ra i roto iāna, ʻo te mea ia tāna e hōroʻa atu nō teie taʻata haʻapāpū nei, e te mea ʻo tāna i parau, ʻa tiʻa i niʻa, ʻua ora tō ʻoe maʻi, ʻere? I roto paʻi teie parau, e hoʻi mai tātou i roto i te Mataio i te pene 28 e te ʻīrava 19 e te ʻīrava 20. 20, e. I roto i teie parau, te parau ra paʻi te ʻīrava e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa, e ʻipiʻipi, ʻere? Mā te pāpetito atu ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei, inaha, tei pihaʻi iho ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te faʻariroraʻa i te taʻata ʻipiʻipi. Tāmata noa paʻi tātou te hiʻo noa te tahi hiʻoraʻa poto noa. I roto paʻi i terā manaʻo e faʻariro i te taʻata atoʻa ʻipiʻipi. ʻO Petero mā, e pipi ʻo Petero mā, ʻere? E, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 5, mea pene 5 e taiʻo mai ai, e haere mai tātou i te ʻīrava 16, e ʻite tātou i te taʻa-ʻē-raʻa i roto paʻi i te parau nō te pipi. Tē vai ra te pipi e nehenehe e rave i te ʻohipa, ʻia au i te mea te hinaʻaro tā te Atua e tītau mai, e tē vai ra te tahi pae, e ʻite e nehenehe e tupu mai tā Petero mā i rave. ʻUa faʻaorahia te taʻata haʻapepa, i ʻite ai te taʻatoʻaraʻa i te ʻohipa, mai roto e tupu mai, mai roto mai ia Petero. E tō rātou ʻiteraʻa i te mau fifi, i tā rātou paʻi e ora ra, tō rātou ia nā ʻō ra ē, e poropita rātou i teie taime tei ʻō nei, ʻo Petero rā, ʻo Ioane. Ioane. Teie nei, e aha paʻi te ʻohipa i tupu, maoti rā te parau ra te ʻīrava ē, ʻua ʻāpapahia te mau taʻata maʻi i te pae purōmu. Niʻa iho paʻi ai tō rātou mau paepae ānei, ʻaore rā te roʻi. Roʻi riʻi. E ʻia haere anaʻe ʻo Petero mā nā reira, terā noa ata. Terā noa ata, ʻua nehenehe te mau taʻata i te faʻaorahia. E ui paʻi, e uiraʻa noa terā. E aha paʻi tō tātou huru i teie mahana? Te riroraʻa paʻi tātou e pipi. E pipi nō te Mesia. E nehenehe atoʻa ānei tā tātou e rave i te ʻohipa mai teie te huru, e uiraʻa terā. Mai te peu ē, ʻaita tā tātou e ʻohipa e nehenehe e rave mai tā Petero mā i rave. Tē vai ra ia te tahi tumu. E te reira tumu, tō tātou paʻi ia ʻoreraʻa e ʻati tāmau i te Mesia. ʻOia, manaʻo nō te, ʻaita e hinaʻaro ra e faʻahapa ia tātou, ʻere? Terā rā, i roto i te riroraʻa o Petero mā rāua ʻo Ioane, e pipi mau, teie ia tā tātou e ʻite nei i roto i teie pene 5 nei, ʻite ra tātou i ʻō nei te haereraʻa o Petero mā nā mua i teie mau taʻata ʻo tei maʻihia, e mea rahi te faito o te maʻi, e ʻua ora teie mau taʻata, maoti noa i te ata paʻi, ʻere? Teie nei, nā tātou atoʻa paʻi e hiʻo, mai te peu ē, mea faʻanaho, mea pūai teie, e ʻua ora te maʻi, i roto noa i te ata, teie nei e tātou. Mea pure tātou, e raʻahia nei e tātou te reira faito, e uiraʻa terā. Teie nei, Papi Willie, ʻia hiʻo terā uiraʻa tā ʻoe, mea faufaʻa rahi roa, terā uiraʻa tā ʻoe e uira e ʻaruʻa ra, nō te mea, i roto i te ʻīrava 14 o te pene 1 o te puta ʻOhipa, Actes chapitre 1, verset 14, nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa tā ʻoe Papi Willie, tē faʻarahi mai ra i niu tā tātou. Alo. Kia ora na. Jean-Claude. ʻIa ora na Mami Germaine. ʻIa ora na Mami Germaine. E Alfredo. ʻIa ora na Mami. Tāna ʻoe tā Pāpā Viri parau ra. ʻO e paʻi te pipi i teie mahana. Te pāhonoraʻa atoʻa hoʻi tā Ietu i roto i te Ioane te pene 13, ʻīrava 35. ʻO te mea tei ʻite ai te taʻata atoʻa e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻIa rahi te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ia tātou. ʻIa nei Claude, Pāpā Viri, Alfredo. E rave rahi te mau faʻanahoraʻa e faʻanahohia mai ia tātou. E aha ia tā Ioane ʻāpōsetolo e parau mai ia tātou i teie mahana. Ioane 1, te pene 2, ʻīrava 5 e te 6. ʻO tei haʻapaʻo ra i tāna ra parau, ʻua maitaʻi roa mau ā i te hinaʻaro o te Atua iāna. ʻO te mea ʻia ʻite ai tātou ē, tei roto tātou iāna. ʻO te parau ē, tē ʻati ra ʻoia iāna, faʻaau ʻoia i tōna iho haereʻa, e mai tōna atoʻa ra haereʻa ai. Mea ia tā tātou e rave nei, ʻia nei Pāpā Viri. Nō tātou rā, tē vai ra hoʻi te tahi pae, ʻua here rātou tō rātou Atua. Tē vai ra te tahi pae e haʻapaʻo noa rātou te mea tā rātou hinaʻaro tō teie ao. ʻIa ʻati rā tātou i roto i te Mesia, mai tā Ietu parau i te Ioane te pene 15 ʻīrava 7. ʻAti mai ʻoutou iāʻu, ʻia vai maitaʻi tāʻu parau i rotopū ia ʻoutou, ʻia ani hōroʻahia. ʻAita ʻōna e piripiri ia tātou, e te mea tā tātou hinaʻaro. E paʻi ia tā Petero mā e rave rātou Ioane mā. Lord. Parau mau. ʻIa tae mai i roto Mami Germaine. Parau paʻi Mami Germaine ia ʻoutou. ʻAhani roa iāʻu te faʻaora terā tamahine tōʻu. Mea ʻua ʻite mai ra te Atua ē, e aha te mea tāʻu e rave. Rā roaraʻa matahiti tōʻu tāvini noa ra iāna. Hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa i roto ia māua. I teie mahana, tē taʻoto ra, tē tīaʻi atoʻa ra te uiraʻa mau te Fatu. Terā faʻanahoraʻa. E riro tātou ei pipi nā Ietu. Faʻaʻite te parau nā te Atua mai tā ʻoutou tāveve noa ra. E riro te parau mau. Noa ia manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru Mami Germaine, ha? Teie nei, Papi Willie, nō te pāhonoraʻa, e nō te tururaʻa i terā uiraʻa tā ʻoe i ʻāruʻe ra. Tē faʻaʻite ra te ʻīrava 14, tō mua ra te ʻīrava 14 i pene 1, te puta ʻOhipa, ha? Actes chapitre 1, verset 14, au début de ce verset. Tē nā ʻō ra paʻi, tāmau maitaʻi atu ra rātou atoʻa i te pure i te aniraʻa mā te ʻāʻau hōʻē. ʻEre, mea faufaʻa terā, Papi Willie, nō te mea, i roto i te ʻohiparaʻa o te Vārua Maitaʻi, i roto i te mau pipi a te Atua, te pipi a Ietu, e hiʻo na tāua, e aha rā tā te ʻīrava 32, te pene 4 o te puta ʻOhipa e faʻahiti ra. Actes chapitre 4, verset 32. E hōʻē atu ra ʻāʻau, e hōʻē hoʻi vārua tō taua feiā rahi atoʻa i faʻaroʻo ra, ʻaore roa te hōʻē i parau i tāna taoʻa e nāna iho, e ʻua ʻāmui-noa-hia rātou atoʻa. Papi Willie. Tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i te ʻāʻau e o te taʻata. ʻEre? E mea maitaʻi anaʻe tei hōroʻahia i roto ia tātou te manaʻo poto ʻoe Papi Willie, i niʻa iho i teie nau manaʻo, ʻo tei taiʻohia atu mai roto atu te mau ʻīrava. Nō te manaʻo tā te puta ʻOhipa e hōroʻa ra, ʻaita te manaʻo e hape ra. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe rā paʻi au, ʻo au terā e hiʻo ra, ʻaere? ʻIa hiʻo anaʻe au, e au ē, tē rave nei tātou i te ʻāmuiraʻa hōʻē. Tē pure nei tātou te pure hōʻē. Tē tāhōʻē nei tātou i niʻa iho i tā tātou pure, i niʻa i te ʻāmuiraʻa. Nō te faʻaotiraʻa i te pureraʻa, ʻia nehenehe te tahi maʻi ānei, e? Maʻi ānei, ʻia maitaʻi mai, ʻia nehenehe paʻi te Atua ʻia faʻaora. Pauroa te tātou, ʻua ʻāmui hōʻē tātou i tō tātou manaʻo, nō te faʻaotiraʻa i te pureraʻa, ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻohipa mai tōna mana i roto i teie maʻi tā tātou e faʻaoti nei i te pure i mua iāna. ʻUa ʻāmene anaʻe mai tā tātou pure, terā noa hoʻi. E uiraʻa terā. Teie nei, nō te aha paʻi ia i riro ai tātou i teie mahana ei pipi E ʻaita tā tātou pure e faʻaroʻohia mai ra, ʻia faʻaauhia e te mea tā Petero mā e rave ra i tōna tau, te reira paʻi te manaʻo. Teie nei, parau mau, te mau ʻīrava e haʻapāpū ra, mea pāpū maitaʻi te ʻīrava. Teie nei, terā paʻi ia te uiraʻa, nō te aha paʻi tā tātou pure e ʻore ai e manuia, ʻia faʻaora mai te Atua i te taʻata tā tātou e tuʻu ra i mua iāna, nā roto i te pure. Te reira paʻi ia te uiraʻa, nō te aha? Nō te aha paʻi tā tātou pure i teie mahana e ʻore e manuia, mai tā Petero mā i rave nei tō rātou tau? Terā te tahi uiraʻa. Taeaʻe Alfredo, i roto paʻi te Firipi, te pene 2, te ʻīrava 13. Firipi, pene 2, te ʻīrava 13. Terā, e ʻīrava mātauhia teie e tātou. I te mau taime, tē ani nei tātou, terā, e ʻaita e pāhonohia tā tātou pure. E tē pāhono nei ʻo Firipi, mai roto atu te ʻāpōsetolo ʻo Paulo, e te ʻīrava 13, ʻo te Atua tē ʻohipa i roto ia ʻoutou i te hinaʻaro i te rave i te maitaʻi tāna iho e hinaʻaro ra. Mai roto atu paʻi teie ʻīrava, teie te tahi nau ʻīrava o te haʻamāramarama ia tātou, i mua paʻi te mea tā tātou e hinaʻaro nei te rave, te faʻaʻiteraʻa e pipi tātou, e te Atua anaʻe tē nehenehe e ʻohipa i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e ani nei. ʻEre, te mau taime, ʻaita e manuia ra, ʻere, ʻo te Atua ia tē ʻite nō te aha rā, ʻaita e hōroʻahia mai. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Alfredo, ʻoia hoʻi, mai roto i te pene 4 o te ʻīrava 33, tae atu i te ʻīrava 37, i muri aʻe paʻi te ʻohiparaʻa o te Vārua Maitaʻi i roto i te taʻata, tē faʻahiti nei te ʻīrava 33 ē, ʻua ʻanamaite atu ra tō te mau ʻāpōsetolo i faʻaʻiteraʻa atu i te tiʻafaʻahouraʻa mai o te Fatu ra ʻo Ietu, tura roa atu ra hoʻi rātou atoʻa, ʻaore roa hoʻi te hōʻē o rātou i ʻere i te feiā atoʻa i hoʻi e fenua tō rātou ra, te fare, hoʻo atu ra ia, hōpoi mai ra i te hoʻo i taua mau mea i hoʻohia ra, tuʻuhia ihora i raro i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo ra, e tufahia ihora nā rātou atoʻa, e au maite ra, ʻīrava 36, e ʻo Iote hoʻi i maʻirihia e te mau ʻāpōsetolo ʻo Paranapa, ʻoia hoʻi te tamaiti o te ao ʻia faʻaauhia ra, e ʻāti Revi nō Tupero, e te ʻīrava 37, e fenua tōna, e hoʻo atu ra, e hōpoi mai ra i te moni, tuʻu ihora i te pae ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo. Tē taʻa ra tāua, te taeaʻe Alfredo, i mua paʻi te fāriuraʻahia, te tupuraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua i te tau o te ʻāpōsetolo, terā te mau ʻohipa o tei ravehia, e ʻaita i ʻitehia te hōʻē taʻata i roto i te ʻere i taua mahana ra. Taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, te ʻohipa paʻi e tupu ra paʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. E tē ʻite ra tātou i tō rātou huru. Parauhia anaʻe paʻi hōʻē ʻāʻau, hōʻē manaʻo, e tē taʻa ra ia tātou. E tae noa atu te parau nō tā rātou iho faufaʻa. E hoʻo atoʻa te fenua, tē taʻa ra ia tātou mea varavara te reira ʻohipa i teie mahana. ʻIa faʻaau paʻi tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te anotau o te faufaʻa ʻāpī, i roto hoʻi i te mea Teretetiano mātāmua, e tē taʻa ra ia tātou e riro atoʻa teie hiʻoraʻa ei haʻapiʻiraʻa. Ei haʻapiʻiraʻa, nō te mea, ʻaita te Vārua Maitaʻi e hoʻi atu ra i te Atua. Tei roto noa te Vārua Maitaʻi i roto i teie ao. Mai te ʻite ra tātou nō te mea, ʻua peʻe rātou i te haʻapiʻiraʻa a Ietu. Tē nā ʻō ra Ietu, i poʻihā na vau. ʻUa peʻe paʻi rātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou e ʻite ra, tō rātou huru, mai te hea tō rātou huru. ʻAita paʻi i parau i tāna faufaʻa nāna. E maoti, ʻua hoʻo. Tē taʻa ra ia tātou te taʻata e hoʻo i te fenua, tōna iho fenua, te faufaʻa, nō te maitaʻi o teie nūnaʻa. Teie paʻi mau taʻata Teretetiano, nō tō rātou faʻaitoitoraʻa i te pae ʻau tino ānei, ʻaore rā i te pae ʻau vārua, nō te tahi mau mea, nō te tautururaʻa ia rātou, tō te tahi faʻanahoraʻa ānei, E tē taʻa ra ia tātou te parau ra hōʻē ʻāʻau tō rātou. E ʻohipa faʻahiahia terā. Tāʻu e ʻite ra i roto i teie huru, i teie mahana, faʻaau tātou i teie anotau tā tātou e ora nei, ʻaita te taʻata e nā reira. E riro te ʻāʻau te taʻata mai terā hoʻi ā mea nei, ʻia tāfira. Mai te reira paʻi, tō te ʻāʻau te taʻata i teie mahana, e hōroʻa noa atu ā, te tahi māʻa vahiti, te toe e tāpeʻahia mai. I ʻō nei, tē nā ʻō ra e hōroʻa. ʻAita faʻahou ā te parau te faufaʻa i riro, e mea faufaʻa nō rātou. ʻUa riro rā, te parau nō Ietu Metia, ʻo tō te ʻevaneria i te ora mai i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻua riro te reira ei māʻa nā rātou, tō rātou oraraʻa pae tino, tō rātou oraraʻa i te pae vārua. Noa atu ā, te mau fifi e fārereihia rātou i niʻa i tō rātou oraraʻa pae tino, mea ʻua navaʻi te reira ia rātou. ʻAita tā rātou i haʻamauhia, tō rātou feruriraʻa, i niʻa i te mau mea o teie ao. Terā rā tātou ʻua ʻōpere maitaʻi rātou nō te tereraʻa o te oraraʻa, te maitaʻiraʻa. E ʻua haʻafaufaʻa aʻe nā rātou i te parau nō Ietu Metia ʻo tā rātou i fāriʻi i roto i tō rātou ʻāʻau. E ʻārauaʻe iho nei, tē parau ra tātou i te parau, te mau temeio paʻi, nō te mea, ʻia hiʻo tātou, nō teie taʻata piriʻoʻi o te faʻaea i te pae ʻūputa, ʻua ani ʻōna i te taoʻa, e tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro ē, ʻo Petero ē, tei ʻō Ietu. E tē ʻite ra tātou, e moni tāna i ani, e ora teie taime nei, moni rā, e ora teie nō ʻō mai ia Ietu. E ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te pene 3 i roto i te ʻīrava 10, nō te mea, i roto i te manaʻo o Petero, ʻaita ʻo Petero e hinaʻaro i haʻafaʻahiahia ʻōna i te ʻohipa tāna i rave, nō te mea, te ʻoa nō te Metia. Nō te mea, te taʻata, tē hiʻo ra te taʻata, i niʻa i te taʻata ia Petero, nō te ʻohipa tāna i rave, tē parau ra Petero, e ʻere nāʻu. Moni rā, nā Ietu, terā ia Ietu, ʻo hau atu ā, ʻo te Atua o Aperahama, i te ʻīrava 13, ʻo te Atua o Aperahama, ʻo Ītaata, ʻo Iakobo. Tē faʻahoʻi ra paʻi ʻoia i te reira hanahana, ʻeiaha nōna te taʻata, e mauihaʻa noa ʻōna, e pipi noa ʻōna nō te faʻaʻiteraʻa i te parau ora, terā rā, i muri mai i te reira parau, moni rā ʻo Ietu ia. Haʻafaufaʻahia ʻo Ietu. Manaʻo terā te ʻohipa, tāʻu e ʻite ra i niʻa i teie mau taʻata, i ʻōpere, ʻua haʻafaufaʻa aʻe nā rātou i te parau nō Ietu, i te parau nō tō rātou fenua. Te parau nō tā rātou faufaʻa. Teie mahana, ʻaita te reira ʻohipa. Pēnei aʻe paha, e tē vai ra, mea varavara ra. ʻIa hiʻo tātou i te oraraʻa Teretetiano i terā mahana, ʻaita rātou, te auraʻa, ʻua hinaʻaro rātou ʻia tauturuhia, ʻua rave, hoʻo te reira mau mea. Mai te reira haʻamau rātou, mai tā Pauro parau ra hoʻi i roto i te Toreta, pene 3, ʻua pohe ʻo Ietu, e raʻe ʻo Ietu i hoʻi atu ra i tōna metua, haʻamau tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau mea o te raʻi. ʻEiaha rā i niʻa i te mau mea o te fenua nei. Terā ia manaʻo, tē hōroʻa ra i te parau nō Paranapa. ʻO ʻōna atoʻa hoʻi te tahi, nō roto mai ʻoia i te ʻōpū ʻāti Revi, parau mau, pararē ʻōna i roto i te tahi o te mau tuhaʻa, terā rā ʻua hoʻo ʻōna i tōna tuhaʻa. Mai terā parau e pipi, nō te mea, ʻite ʻoe e riro ei pipi, e faʻaea noa hoʻi i niʻa i tō ʻoe tuhaʻa, nō te mea, ei pipi ʻoe nō te Metia, e haere ʻoe i te mau vāhi atoʻa, e hōpoi i te ʻeva. Nō te mea, ʻo te oraraʻa o te reira Paranapa, nā muri ʻōna ia Pauro, nō te mea, ei pipi ʻōna, e tē hinaʻaro Ietu, ʻia ʻāfaʻihia teie parau, mai terā parau ē, haere, faʻaʻite i teie parau, i te mau vāhi atoʻa, i te mau fenua atoʻa. Te huru i terā te tāvini i te Atua, ā? Nō te mea, e pipi, faʻaea noa, e ʻere paha ia te pipi. E pipi rā, e hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa nō te Metia, ʻāfaʻi i teie parau i te mau vāhi, nō reira paha Paranapa i hōroʻa i tōna tuhaʻa, hoʻo ai tāna tuhaʻa, e tāna mau te moni hōroʻa nō te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea, te taoʻa tāna e fānaʻo i muri mai, ā? Te tahi terā hiʻoraʻa, i roto paʻi i teie haʻapiʻiraʻa nō tātou. Māuruuru, te taeaʻe Fredo, tē nā reira, Papi Willie, hiʻo mai na tātou te parau nō te ʻohipa o te Vārua Maitaʻi, te faʻariroraʻa ei pipi, te faʻariroraʻa ei haʻapiʻiraʻa te parau a te Metia, i roto i te mau nūnaʻa atoʻa, te faʻafāriuraʻa mai 3000 nau taʻata i te mahana hōʻē, i te mahana Penetetote, i roto i te tāviniraʻa te ʻĒtārētia mātāmua, tē ʻitehia ra te tahi hōʻēraʻa o te ʻāʻau, Papi Willie. E teie nei, terā tāviniraʻa i te ʻĒtārētia, ʻeiaha noa ʻia faʻaea noa i roto i te ʻĒtārētia, Papi Willie, te tāviniraʻa, e au atoʻa rā terā tāviniraʻa ʻia tūraʻihia i rāpae au i te ʻĒtārētia. ʻO tā te haʻapiʻiraʻa ia tā tātou e hiʻo mai i te poʻipoʻi, nō te mea, e taua haʻapiʻiraʻa ra, nā vai e haʻapāpū ia tātou, I roto i te ʻīrava 8 o te pene 1 o te puta ʻOhipa, Actes chapitre 1, verset 8, e taiʻo mātāmua mai tātou teie, nā mua roa teie ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, e noaʻa rā tō ʻoutou mana i te Vārua Maitaʻi ʻia haere mai i niʻa iho ia ʻoutou, e ʻite hoʻi ʻoutou nōʻu i Ierutarema nei, i Iutea atoʻa hoʻi e ʻati noa aʻe, Tamaria, e tae noa atu i te hopeʻa o te fenua ra. Mai roto atu teie faʻahitiraʻa, Pāpā Vili, tē faʻahiti atoʻa ra te Mataio te pene 25. Mataio, pene 25, i te ʻīrava 38, e te ʻīrava 40, ʻo tā tātou ia i hiʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻenei, Pāpā Vili, ā. I roto i te ʻīrava 38, tē nā ʻō ra ē, nāfea mātou i ʻite ai iā ʻoe e, tē nā ʻō ra, nāfea mātou i ʻite ai iā ʻoe e taʻata ʻē, e ʻua ʻite atu iā ʻoe e te veveraʻa, e ʻua faʻahou iā ʻoe. E te ʻīrava 40, Pāpā Vili, tē nā ʻō ra ē, e nā ʻō aʻe te ariʻi i te parau iā rātou, nā ʻō aʻe ra ē, ʻoia mau tāʻu e parau atu iā ʻoutou nei, ʻo ʻoutou i nā reira i te hōʻē taeaʻe iti, ʻeiaha roa i roto i tāʻu mau taeaʻe nei, ʻua nā reira mai ia ʻoutou iāʻu. Pāpā Vili, te tahi manaʻo tō ʻoe nō te huru haʻapaʻoraʻa o tei hōroʻahia i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō te mea tē faʻahiti nei te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, te tāviniraʻa e te parau faʻaʻite a Toreta. Nō te mea, i roto i te huru haʻamoriraʻa e te huru tāviniraʻa a Toreta, tē vai ra te hōʻē fā maitaʻi e pāpū roa o tāna i tāpeʻa. Pāpā Vili. E. Teie nei, nā mua aʻe tātou e haere mai i niʻa i te reira uiraʻa tā ʻoe, hinaʻaro au e pāhono i terā uiraʻa tāʻu i ui noa na, nā mua aʻe tātou e. Nō te aha paʻi te manuiaraʻa o Petero mā i roto i tā rātou ʻohipa i rave nō te faʻaoraraʻa i te maʻi? Mai tā tātou iho ā ia ʻite, ʻia au i tā te mau ʻīrava e faʻahiti ra, nō te mea, tē vai ra tō rātou ʻati tāmauraʻa e tō rātou Atua. ʻEre, e te Atua. Teie nei, manuia te ʻohipa, te taʻa-ʻē-raʻa paʻi e vai ra i roto i te pipi a Ietu, e tātou i teie mahana. E ʻere atoʻa ānei tātou i te pipi? Teie nei, nō te aha paʻi ia ʻo Petero mā i terā tau i manuia ai, e ʻaita tātou i manuia i teie mahana. Te mea rā tāʻu e nehenehe e haʻapāpū, mai te peu ē ʻaita te taʻata i faʻaorahia i tō rātou maʻi pae tino. Mea ʻua paraparau rā tātou i taua mau taʻata ra, i te parau nā te Atua, te reira paha te mea faʻahiahia aʻe i mua i te aro o te Atua. Maoti rā, terā parau tā ʻoe i faʻahiti nō Ietu, i mua i te taʻata. Noa atu ē, ʻaita te Atua i pāhono mai i tā ʻoe pure i ʻō nei. Mai i terā taime. E, nō te faʻaoraraʻa i teie taʻata i tōna maʻi pae tino, te mea faʻahiahia aʻe, ʻua faʻaroʻo mai ʻōna iā ʻoe i te faʻahitiraʻa i te parau nō Ietu, terā ia tā tātou i ʻite ra i roto i te Ioane 1 i te pene 5, i te ʻīrava 11. Tā paʻi parau nā ʻō ra ē, teie hoʻi taua parau ra. ʻEre? ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Te taʻata ʻo tei paraparauhia i te ora mure ʻore, nō roto mai iā Ietu. E fāriʻi i te Metia. E ʻia fāriʻi ʻōna i te reira parau, noa atu ē, ʻaita te parau nō tōna maʻi pae tino i faʻaorahia, ʻua fāriʻi rā ʻōna iā Ietu i terā taime, e pāpū maitaʻi iāʻu ē mea faʻahiahia aʻe ia, teie faʻaoraraʻa i te pae vārua, i te faʻaoraraʻa i te pae tino. ʻEre? Nō te aha vau e parau ai te parau mai te reira turu? ʻO te mea i teie mahana, tē hōroʻa nei te taʻata i te tahi tuhaʻa o tō rātou tino, nō te faʻaoraraʻa i te tahi taʻata. Teie tā ʻoe e parauhia nei e māpē, ʻere? E ʻua hōroʻahia te māpē nō te tahi taʻata. ʻUa fānaʻo ia terā taʻata i te ora faʻahou i te tahi tau matahiti. Nā reira tātou ia parau. Mea ʻita rā teie taʻata e ora, mai te peu e haere faʻahou e 30 matahiti, ʻaore rā e 40 matahiti i te maoro. ʻUa parau nei te Atua ē, ʻia tae nei i roto i te puta Teramo i te pene 90, ʻite tātou i ʻō nei, te tāʻotiʻaraʻa tā te Atua i tāʻotiʻa nō te feiā, nō tātou paʻi i teie mahana, ʻere? ʻUa 80 nā te matahiti o te hōʻē taʻata, ʻua riro ia i te taiāraʻa nāna, e i roto paʻi i te reira vairaʻa, tē tāʻotiʻa ra te Atua i te oraraʻa o te hōʻē taʻata. E aha paʻi te faufaʻaraʻa o te hōʻē taʻata ʻo tei tauihia tōna mea māpē, e mai te peu e faʻaea noa ʻōna mai terā, mā te ʻore ʻōna e haʻamanaʻo ē, e hoʻi i te Atua ra. E hoʻi ʻōna i te Atua ra, e ʻere ia tōna ora nō terā e 80 matahiti, e ora rā tōna ʻaita e hopeʻaraʻa faʻahou, te reira te mea faʻahiahia nō tātou, ʻia hiʻo ana tātou i te parau nā te Atua i ʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa haere mai, e haere mai tātou i roto i te mea nā, teie parau tā tātou nō te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te parau nō teie vahine ʻo Toreta nei. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te hōʻē teie vahine mea rahi te mau ʻohipa maitaʻi tāna i rave. ʻEre? E nā roto i te mau ʻohipa maitaʻi tāna i rave, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa i te taʻata atoʻa e pārahi ra i roto i te reira mataʻeinaʻa, ʻaore i roto i te reira ʻoire tāna e pārahi ra. Te vāhi fifi ra, i roto i te tahi noa atu taime i muri iho, tē pohe nei teie vahine i te maʻi e pohepohe roa atu. Teie nei, i reira paʻi ia tātou e tāmata ai te paraparau i tō tātou manaʻo, nō niʻa hoʻi paʻi te tumu, e te mea tā tātou i ʻite ra nō te faʻaoraraʻa. Māuruuru. ʻUa parare noa atu ai te ʻĒtārētia mai tā Ietu i te hou i Ierutarema, Iutea, Tamaria, e tae noa atu te hopeʻa o te ao mai tei faʻahiti i te ʻīrava 8 o te pene 1 te puta ʻOhipa, taeaʻe Alfredo, ʻua fāriʻi te feiā tiʻaturi ʻāpī e te faʻaroʻo i te tāviniraʻa a Ietu. E i rotopū ia rātou tē vai ra teie vahine ʻo Toreta piʻi-atoʻa-hia ʻo Tapita. ʻEre? E i te ʻoire nō Iopa. E ʻua haʻapaʻo maitaʻi ʻoia te faʻaueraʻa taʻa ʻē tā Ietu i parau na ē ʻia faʻaʻahuhia te feiā vai tahaʻa noa nō Ietu iho ā. ʻEre? Teie nei, i roto i te ʻīrava 36, te ʻīrava 37, te taeaʻe Alfredo, te pene 9 o te puta ʻOhipa, Actes chapitre 9, versets 36 et 37, e taiʻo tāua ā tē faʻarahi mai ra Niniu tā tātou. Alo? Alo, Mami Janet, ʻahaua, ʻaita tōʻu manaʻo e faʻaea ra, faʻaea i te ʻāpī tāpati. Tāʻu noa hinaʻaro e parau ia tātou. Teie mahana, teie mahana tā tātou e ora ra i te parau nā te Atua. E ʻite e haere faʻahou ia tātou te piri ʻoia i te taʻata pohe, te matapo, te aha atu. Mea parau nā te Atua te ʻevaneria tā ʻoutou haʻapuroro ra. Nā terā mea, nā te ʻevaneria a te Atua e faʻaora tō rātou mau maʻi. ʻIa tae te mahana hoʻi mai Ietu, nā Ietu faʻahoro ia rātou i mua iāna. Tāʻau mau rā, ʻia tāpeʻa maitaʻi rātou, mai tā Māteri pene 20 ʻīrava 27 parau ra. Te vārua o te taʻata nei, ʻo te rāmepa ia nā Iehova, e ʻimi i te mau mea riʻi atoʻa i roto i te ʻāʻau ra. Faʻahiti tō Pauro. E faʻahiahia te parau nā te Atua. Nā te parau nā te Atua e faʻaora tō rātou maʻi i teie mahana. Taʻoto rā i roto i te Mesia. Hoʻi nei mai Ietu, nāna pati a terā mau feiā. Terā paʻi te manaʻo i te, Māuruuru, māuruuru Mami. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, i roto i te tāviniraʻa a Toreta, ʻua faʻaauhia te tāviniraʻa a Toreta mai te hōʻē ra pipi. ʻEre? Teie nei, i roto i te ʻīrava 36, i te ʻīrava 37, ʻo tā tātou e taiʻo mai, tē nā ʻō ra tē pārahi ra te hōʻē pipi vahine i Iopa, ʻo Tapita te iʻoa, ʻoia hoʻi Toreta, ʻia faʻaauhia ra, e rahi tā taua vahine ra ʻohipa maitaʻi i rave, e tē hōroʻa hoʻi i te taoʻa, 37, e maʻihia ihora ʻoia taua puʻe mahana ra, pohe atura. E oti aʻera ʻoia i te horoihia, vaiiho atura rātou iāna i roto i te piha i niʻa. E fāriʻi tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei, te taeaʻe Alfredo, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i teie nau ʻīrava e piti o te ʻohipa ʻo tei faʻaʻitehia nō te vahine, te hiʻoraʻa maitaʻi, te ʻohipa tāna e rave, e i mua i teie ʻohipa maitaʻi tāna e rave, ʻua pohe, ʻua maʻihia e ʻua pohe. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te oraraʻa o teie vahine, nehenehe paʻi e parau ē, e tano hoʻi terā manaʻo, ʻoia ʻo tei peʻe i terā faʻaueraʻa tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio pene 25. I poiha na vau, i veve na vau. ʻO te oraraʻa teie tā teie vahine i roto i tōna oraraʻa, e ora ra i roto i teie tuhaʻa ʻoaʻoa tāna e faʻaea ra. E tē taʻa ra ia tātou, teie nei i roto paʻi i te oraraʻa o teie vahine, e vahine nehenehe parau ē, ʻua rave ʻoia i te reira rāveʻa, e faʻaora, tautururaʻa, haʻapaʻo maitaʻi. I roto i te oraraʻa o te taʻata, hau atu ā te feiā riʻiriʻi, te feiā atoʻa. Te ʻohipa. ʻOia, manaʻonaʻo ra i te ʻohipa, ʻua nehenehe parau, ʻua putapū te ʻāʻau o teie mau taʻata i tāna huru ʻohipa i rave, tautururaʻa ia rātou. Mai te tahi o te mau taʻata i roto i te anotau, te tau o Ietu e ora ra, ʻua putapū atoʻa rātou ʻāʻau i te ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave. E nehenehe atoʻa e hiʻo, tōʻu manaʻo terā, te ʻohipa tā teie vahine, te ʻohipa hoʻi tā Ietu i rave. Teie nei, terā rā, i roto paʻi i tōna oraraʻa, e te parau ra paʻi ʻua pohe. Teie nei, e ui tātou ē nō te aha paʻi i tonohia ai, e tiʻi ia Petero. Nō te mea te parau ra e tonohia e piti taʻata, nō te haere e tiʻi roa ia Petero. Teie nei, i roto i te hiʻoraʻa, nō te taʻata paʻi nehenehe parau ē te taʻata taote, terā ra tau. ʻAita e rāveʻa faʻahou. Nō te mea ʻua pohe. ʻAita e rāveʻa faʻahou. Terā rā, nō ʻia hiʻo tātou, ʻo Petero, ʻua faʻaroʻo Petero i te parau ʻua pohe teie vahine. ʻAita rā te reira parau ē, e parau ē ʻua maoro roa nō Petero. Nō te mea ʻua haere roa Petero, e fārerei, e tomo roa nō te mea, ʻeiaha nō te aha, i haere ʻo Petero nō te mea, terā hoʻi ia te manaʻo, ʻia ʻitehia hoʻi te hanahana o te Atua, parau nō Ietu Metia, i roto i teie nūnaʻa, e hau atu ā te mau taʻata e haʻati nei, e ʻere pauroa i te taʻata fāriʻi, ʻua ō i roto i te faʻanahoraʻa a te Metia. E tē hiʻo mai ra rātou nō te mea, e au hoʻi Petero ʻia haere. E te parau ra i ʻārau aʻe, nō te taote i terā ra tau, ʻaita e rāveʻa faʻahou, ʻua pohe, ʻua pohe. Terā rā, e terā manaʻo tō Petero e haere fārerei nō te mea e tāvini, e hau atu ā e pipi teie nā te Metia. ʻUa haere ʻoia, e ʻua rave, e ʻua tiʻaturi ʻo Petero, te ʻohipa tāna e rave, e rave ʻoia i niʻa i te iʻoa, mai tāna i rave nā mua atu i niʻa i terā parau, terā taʻata ʻo Ainea, tāna i faʻaora. Niʻa noa i te iʻoa o Ietu. I nei, tē haere nei ʻōna nō te mea, i te rahiraʻa o te mau taʻata, mea nā parau e mau feiā ivi, i tae noa atu, i te reira mahana, ʻua haʻapeʻapeʻa rātou, te tumu atoʻa te tahi o Petero i haere roa ai, e fārerei, e rave, e faʻaora i teie vahine. E tē taʻa ra ia tātou, i te ʻohipa i ravehia, haʻamanaʻo ra vau i te tahi taime, tē vai ra te taʻata ʻo Iero, e haere mai e fārerei ia Ietu, faʻaorahia atu ra tāna tamahine, e te ʻohipa atoʻa te reira tā Petero i rave, haere mai nei ʻo Petero, nō te faʻaoraraʻa, ʻeiaha rā, nā Petero e faʻaora. Nō te tiʻaturi ra teie vahine ia Ietu, nō te mea ʻua ʻite ʻo Petero ē, e nā roto hoʻi i te ʻohipa tāna e rave, e faʻaora ʻo Ietu. ʻEiaha rā nā Petero, nā Ietu rā, i rave taua faʻaoraraʻa nō teie vahine. E tē taʻa ra ia tātou i te ʻohipa paʻi tā te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaʻite mai ra ia tātou. E noa atu ā paʻi ʻua pohe. ʻUa pohe paʻi teie vahine, tāvini, hau atu ā e pipi nā Ietu, mea ʻua tae mai ra ʻo Petero, hau atu ā nō te raveraʻa i te reira ʻohipa. E te parau ra paʻi tā tātou parau ē, e mea nā roto i te faʻaoraraʻahia, faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai a teie vahine, tē nā ʻō ra ʻua riro te reira i pororaʻa ʻevaneria rahi. Pororaʻa ʻevaneria rahi nō te aha, pauroa te mau taʻata, tiʻaturi atu ra rātou i te Atua. Nō teie noa ʻohipa faʻaora tā Petero i rave, i rotopū i te mau taʻata, tiʻaturi pauroa te taʻata. ʻEiaha rā i niʻa ia Petero, tiʻaturi ra rātou i te Atua, ʻo te ʻohipa i ravehia. Tē taʻa ra ia tātou, teie hoʻi mau taʻata, nehenehe paʻi e parau ē, teie mau taʻata mau vahine, ivi, tē vai, ʻaita paʻi pāpū roa tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Noa atu ā te mau ʻohipa maitaʻi tā teie vahine i rave. Terā rā, mea nā roto rā i te ʻohipa tā Petero i rave, ʻua hau faʻahou atu ā te parau nō te maitaʻiraʻa te parau o Ietu Metia i rotopū ra, nō te mea te parau ra ē, tiʻaturi pauroa rātou i te Atua. ʻOhipa faʻahiahia teie, nā roto i te tahi ʻohipa maitaʻi, e faʻaora atoʻa i teie vahine ʻo tei topa i roto i te fifi o te ʻati o te maʻi, tē nā ʻō ra, riro te reira pororaʻa ʻevaneria rahi, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata e teie nei ʻua ʻati ra i te oraraʻa o teie vahine. Papi Willie, tē fārerei nei ʻo Petero i te ʻoire tāpiri ʻo Ruta ra, e ʻua ani te feiā nō Iopa iāna, ʻia haere mai e ʻua mate hoʻi ʻo Toreta. I roto i te ʻīrava 38 e te ʻīrava 39, e hiʻo mai tātou verset 38 et 39, tē nā ʻō ra te ʻīrava 38 ē, nō te mea rā tē fātata noa ra ʻo Ruta i Iopa, e ʻite aʻera te mau pipi ē, tei reira Petero, ʻua tono maira rātou e toʻopiti puʻe taʻata e parau iāna ē, e haere i reira, ʻeiaha e faʻaroaroa. 39, ʻua tiʻa aʻera Petero, haere atura rātou atoʻa, e tae atura ʻoia, e ʻua arataʻi rātou iāna i roto i taua piha i niʻa ra, e ʻua tiʻa noa maira te mau vahine ivi i pihaʻi iho iāna mā te ʻoto, te faʻaʻiteraʻa mai i te mau ʻahu fafaʻao, e te ʻahu pū i hāmanihia e Toreta iāna i pārahi ia rātou atoʻa ra. Papi Willie, te tahi ʻohipa māere o tē faʻaʻitehia nei e te mau taʻata te ʻohipa tā Toreta i rave. ʻUa kite paʻi teie paʻi ʻāʻamu o tē hōroʻahia mai nei, e te ʻāʻamu paʻi nō te, ʻoia hoʻi teie, tā te Vārua paʻi o te Atua i poroʻi ia teie mau taʻata e haere fārerei ia Petero e pārahi ra i roto i te tahi mataʻeinaʻa. E i roto i te ʻohipa o tē tupu nei i teie taime, parau paʻi ia nō teie vahine nō Toreta. Te haereraʻa mai o Petero i muri aʻe paʻi i tōna tiʻaraʻahia mai, ʻua haere mai ʻo Petero i te vāhi, te reira paʻi te vāhi ʻoraʻahia ki te ʻino pohe o teie nei vahine ʻo Toreta, ʻua taʻuma rātou i niʻa, e tō rātou taeraʻa i niʻa, tē ʻitehia ra terā mau māmā paʻi rātou paʻi te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa o Toreta. I roto i te tahi faito peʻapeʻa, ʻua vaiiho mai ʻo Toreta i te ʻohipa o tāna i ʻore e faʻaoti, e ʻua pohe. Teie nei, te tiʻaraʻa mai o Petero i mua ia rātou, tē parau ra ʻo Petero, e nehenehe ānei ʻoutou ʻia haere i rāpae au. ʻUa haere teie mau taʻata i rāpae au, e ʻua tuʻu ʻo Petero i tōna turi i raro, e ʻua pure i te Atua. E mea nā roto i te reira ʻohipa tā Petero i rave, te aniraʻa i te Atua ʻia hōroʻa mai te ora i roto i teie vahine nei, e ʻua tiʻa mai ʻo teie vahine ʻo Toreta, ʻia au ia i te faʻatiʻaraʻa tā te Atua i faʻatiʻa iāna, nā roto ia i te pure a te taʻata nei ʻo Petero. Teie nei, tei hea paʻi te mea, te faufaʻaraʻa o teie ʻohipa. ʻIa hiʻo na tātou tei roto i te pure i faʻataehia e Petero i mua i te aro o te Atua, ʻaore rā te ʻiteraʻa te Atua i te mea e vai ra i roto i teie vahine, pohe atu ai. Manaʻo na au, te mea paʻi ia tā tātou e nehenehe ʻia tuha māramarama maitaʻi, i mua paʻi ia i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine e faʻaroʻo mai ra i tā tātou taoʻa parauraʻa i teie poʻipoʻi. Teie nei, i roto paʻi i te faʻaoraraʻa, te taeaʻe Alfredo, faʻaoraraʻahia ʻo Toreta e te Atua, mai roto atu te pipi a Petero, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 42, i te pāpūhia ihora e Iopa atoʻa ra, e rave rahi i te faʻaroʻo i te Fatu ra. Nā roto i teie ʻohipa māere o tē ravehia, e ʻua nehenehe mai tā ʻoe i faʻahiti ʻāruʻe ra, te tahi mau vārua taʻata e faʻafāriuhia mai i niʻa iho i te Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te tahi hiʻoraʻa terā, i roto i teie manaʻo faʻaoraraʻa tā Petero i rave iho nei. Tē nā ʻō ra ʻua riro atoʻa te reira, nehenehe atoʻa paʻi e riro te reira e mauhaʻa, e hau atu e rāveʻa atoʻa, nō teie mau taʻata ʻia tiʻaturi i te parau nō te Atua. E hau atu ā te faʻaoraraʻa, te Faʻaora ʻo Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou, i te ʻohipa faʻahiahia teie nō te mea, ʻia hiʻo na tātou i te mau taime hoʻi te mau ʻāpōsetolo, te ʻāpōsetolo hoʻi mau ʻāpōsetolo e faʻaora i te maʻi, e tē taʻa ra ia tātou i te reira ʻohipa tupuraʻa, mea nei manuiaraʻa, i roto i te faʻaoraraʻa, ʻua ʻite tātou nā roto ia Ietu Metia. Hau atu ā te Vārua o Ietu, tē ʻohipa mai ra i roto i teie faʻaoraraʻa, i te taʻa ra ia tātou, e nehenehe atoʻa paʻi e parau tātou i teie mahana tātou, mai te peu e faʻaoraraʻa maʻi, mai te peu e tiʻa mai te reira taʻata, mai roto ānei i te fifi o te oraraʻa o te maʻi, tē ʻite ra tātou, tē ʻohipa atoʻa ra te Vārua Maitaʻi. Parau mau i teie mahana, tē ravehia nei te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te, mā te parau ē, te ora, ʻua ora te mau maʻi, mea ʻite ra tātou ē, teie rā, mai te mea rā i roto i tā tātou tiʻaturiraʻa, terā ia te faʻanahoraʻa, muri rā, ʻo Ietu teie e ʻohipa mai nei, nā roto i tōna Vārua nō te faʻaoraraʻa i teie mau taʻata. Tā tātou i tiʻaturi, tā tātou atoʻa e manaʻo e tuʻu i roto i te rima o te Atua, e tē ʻite ra tātou i te ʻohipa i tupu i terā mahana, māere rahi tō te tahi o te mau taʻata i te ʻohipa i tupu. Nehenehe e parau ē, ʻua faʻaroʻo rātou i te parau tā Petero i rave i terā tuhaʻa, i terā tuhaʻa, e faʻaoraraʻa i te maʻi. I ʻō nei, ʻua ʻite mata roa atu ā rātou i teie ʻohipa, nō te mea ʻua ʻite rātou ʻua pohe teie vahine. ʻUa ʻite hoʻi rātou ʻaita e hōʻē rāveʻa faʻahou. Terā rā, nā roto i teie ʻohipa tā Petero i rave, e tē ʻite ra rātou ē, ʻua tiʻaturi rātou i te parau nō te faʻaoraraʻa, e ʻere ïa, parau mau, e mōhia noa ʻo Petero, terā rā, te Atua rā. Te mana, te Atua e faʻaʻitehia nei, nehenehe e parau ē ʻua faʻaroʻo rātou. Nehenehe atoʻa rā tātou e parau ē, ʻua faʻaroʻo atoʻa rātou i te parau tā Tāpita, tā teie vahine. I haʻapiʻi atoʻa ia rātou, tē vai ra hōʻē Atua e faʻaora, e ʻoia i te maʻi, e noa atu ā te huru, mai terā rā mahana, ʻua riro te reira ʻohipa a teie vahine, ei mōhia faʻaʻiteraʻa, i te mau taʻata e haʻati ra, i te mana o te Atua nō te faʻaoraraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, ʻaita atoʻa paʻi i taʻata ʻē atu, nō reira e pipi teie vahine nā te Atua, nā Ietu Metia, ʻua riro rā ʻoia ei mōhia faʻaʻiteraʻa i te parau o te Atua i te mau taʻata e haʻati ra, i pihaʻi iho iāna. E tē taʻa ra ia tātou, ʻaita e navaʻi noa te parau, nō te mau ʻohipa maitaʻi tāna i rave, ʻua ʻite rātou i te reira mau ʻohipa maitaʻi tā teie vahine, nō te mea ʻaita atu e paha i roto i te oraraʻa i terā ra tau. Te huru o teie vahine tōna maitaʻi i te tautururaʻa, e nō te faʻaʻīraʻa, pērā parau au nō te faʻaʻīraʻa i te parau, te maitaʻiraʻa o te Atua, nā roto i teie pohe tōna, ʻoia nā, ʻōna hoʻi te pohe, ʻo tē faʻaʻite ra i teie mau taʻata e haʻati ra, e tē vai ra hōʻē Atua faʻaora, noa atu ā e taʻata ʻua pohe roa ake taʻata. Tē taʻa ra ia tātou te pūai, teie ʻevaneria, tātou tuatāpapa. Fredo. Papi Willie, tē faʻahiti ra Mātaio pene 24, ʻīrava 14, Matthieu 24:14. E poro haerehia teie ʻevaneria i te ao nei, e ʻati noa aʻe mau fenua atoʻa. ʻIa ʻite te mau nūnaʻa atoʻa. I te tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia, te tāviniraʻa i rāpae o te ʻĒtārētia o tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e te poʻipoʻi, e te ʻāʻamu nō Toreta, te hiʻo hōroʻa atoʻahia mai nei te tahi hiʻoraʻa nō ʻo Setefano. Nā roto paʻi te tāviniraʻa, Papi Willie. I roto paʻi te tāviniraʻa, tē faʻahitihia ra ē ʻua māuiui ʻo Toreta i te maʻi e ʻua pohe, e ʻo Setefano atoʻa te hōʻē o te mau tiʻatono mātāmua i māʻitihia nō te tāviniraʻa i te mau vahine ivi i roto i te ʻĒtārētia, e ʻo te riro atoʻa ei taʻata hāmani-ʻino-hia nō te Fatu. E ʻere nō te mea ē tē tāvini ra tātou i te Fatu, Papi Willie, eʻita atoʻa tātou e roʻohia teie mau fifi, ā? I roto i te ʻīrava 30, 54, e tae atu i te ʻīrava 60, te ʻOhipa i te pene 7, ā? Actes chapitre 7, verset 54 à 60. Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava: E tē faʻaroʻo ra rātou i taua mau parau ra, putapū atu ra tō rātou ʻāʻau i te riri, ʻaʻati atu ra tō rātou poa iāna. 55, ʻī aʻera rā ʻoia i te Vārua Maitaʻi, hiʻo tāmau maite atu ra i niʻa i te raʻi, e ʻite atu ra i te hanahana o te Atua, e iā Ietu i te tiʻa maite ra i te rima ʻatau o te Atua. 56, ʻua nā ʻō aʻera ʻoia, Inaha, tē ʻite atu ra vau i te raʻi ʻua veveteahia, e te Tamaiti a te taʻata i te tiʻaraʻa i te rima ʻatau o te Atua. 57, e ʻua porotū mai ra tō rātou reo, ʻōpanipani ihora i tō rātou mau tariʻa, horo pūpāra noa mai ra rātou atoʻa i niʻa iāna, e 58, ʻa rātou atu ra iāna i rāpae i taua ʻoire ra, pihi ihora iāna i te ʻōfaʻi, e nā taʻata i ʻite ra, tuʻu atu ra i tō rātou ʻahu i te pae ʻāvae o te hōʻē taʻata ʻāpī ra, ʻo Tauro te iʻoa. 59, ʻua pihi ihora rātou iā Setefano i te ʻōfaʻi, tē pure noa ra ʻoia, tē nā ʻō ra ē, e taʻu Fatu, e Ietu ē, ʻa rave mai ʻoe i taʻu vārua. 60, topa turi ihora ʻoia e piʻi ihora atu ra te reo ē, e te Fatu, ʻeiaha teie nei hara e haʻaʻotiʻa iā rātou nei, e teie nei, tē nā reira ra, maʻiri atu ra tāna taʻoto. Tē taʻa ra ia tāua, e Papi Willie, i ʻō nei ē, i mua paʻi i teie hiʻoraʻa nō Setefano, ʻua nānā Setefano tōna mata i niʻa iho i tōna Faʻaora. Te mau ʻohipa e tupu ra haʻati ai iāna, ʻaita tōna feruriraʻa i ʻō. ʻEre, e faʻahou atu ai, Papi Willie, tē tāpuru ra ʻoia, ʻeiaha te fifi ʻia tupu i niʻa iho ia rātou. Te manaʻo tō ʻoe, Papi Willie. E parau nehenehe tō teie taʻata nei, tō Setefano. Nō te mea ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou ē, ʻo Setefano te hōʻē o tei ʻōpani tiʻa i te parau nō te pupu taʻata o te Atua. Tō te Atua tīaʻiraʻa i tōna pupu taʻata i hoʻi mai i te Atua ra. E nā roto i te reira ʻohipa, nā vai i faʻaʻite i te Atua, eʻita te taʻata ʻĀti Iuta e hoʻi mai i te Atua ra, nā te pohe o Setefano i faʻaʻite mai te reira. E i roto i te poheraʻa o Setefano, tā tātou paʻi ia i ʻite i roto i te matahiti 34, ʻua reva ʻo Ietu i niʻa i te raʻi. E toru matahiti i muri iho, tē tupu nei teie ʻohipa. I te haʻapāpūraʻa te reira ia tātou ē, te reo piʻi tā te Atua i faʻatae i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, ʻaita te nūnaʻa ʻĀti Iuta i tāuʻa i te reira. E tae roa mai i teie taime, te haʻapāpūraʻa te reira ē, eʻita ihoā te nūnaʻa ʻĀti Iuta e hoʻi mai, ʻia au i te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae. Te reira tau. Teie nei, ʻua tāpeʻa noa ānei te Atua i te reira riri tōna i te pupu taʻata ʻĀti Iuta? ʻAita. ʻUa māʻiti te Atua ia vai. Teie ia, nā ʻĀpōsetolo 1:12, te ʻōmuaraʻa o te reira o te ʻĒtārētia ʻEvaneria, tā tātou paʻi e ʻite nei i teie mahana, te ʻĒtārētia Teretetiano. Mea nā roto i te ʻĒtārētia Teretetiano, i fānaʻo faʻahou ai te taʻata ʻĀti Iuta i te hoʻi mai i te Atua ra, nā roto i te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae, mai roto mai i nā ʻĀpōsetolo 1:12, e i tae mai i te ʻĀpōsetolo Pauro, ʻo Pauro ia tē faʻaʻite nei, teie ʻāʻamu tā tātou e taiʻo nei i teie taime, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te Atua i faʻaruʻe i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera. Noa atu ā ia te piʻiraʻa tā ʻĪteraʻera, tā te Atua i faʻatae i ʻĪteraʻera i terā ra tau, ʻua tuʻu mai te Atua i te tahi mau veʻa tono i rotopū ia rātou, ʻia nehenehe ʻo te mau tamariʻi, nehenehe e parau, te mau tupuna, ʻua faʻaea te piʻiraʻa tā te Atua i te mau tupuna, ʻaita rātou faʻahou, mai te faʻatae ra te Atua i tāna piʻiraʻa i te mau tamariʻi a tōna mau tupuna i teie mahana, ʻia hoʻi mai i te Atua ra, hou te Atua, ʻa haʻamau ai te parau nō teie nei ao. ʻOia atoʻa ia te reira manaʻo e tātou i teie mahana, mai te peu e tātou i teie mahana tē faʻatae mai ra te Atua i te piʻiraʻa ia tātou i terā mahana, i muri iho i terā mahana, e ʻaita tātou e tāmata ai te feruri i teie piʻiraʻa, e tātou atoʻa te tāfifi i roto i teie parau, ʻia tae i teie mau taime i mua nei. Te reo piʻi tā te Atua e faʻatae mai ra. Terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Mataio i te pene, i roto i te Ioane i te pene 14, i te ʻīrava 1, ʻīrava 2, ʻīrava 3, ʻua ʻite tātou i te reira parau. Haere au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, ʻo vai terā ʻoutou, tātou ia i teie mahana. E, nō reira tātou e faʻatae ai i terā poroʻi, ʻia hoʻi mai te taʻata māʻohi i te Atua ra i teie mahana. E haere au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E oti anaʻe te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e parahihia e au ra. Tātou i teie mahana, ʻaita ānei tātou e hinaʻaro e hōroʻa atoʻa i te tahi tuhaʻa o tō tātou tiʻaturiraʻa nā te Atua, mai te peu e tuhaʻa rahi, mea faʻahiahia roa atu ia. Mai te peu e ʻaita, e tāmata tātou Mai teie atu taime, tātou e faʻaroʻo nei te faʻaitoitoraʻa o tē ravehia atu mai ʻō nei, te haʻamata paʻi te hoʻi mai te Atua, e hoʻi mai te Atua, nō te mea, ʻaita tō tātou e ora taʻa ʻē aʻe ia Ietu. E i teie mahana tē faʻaruʻe nei te taʻata māʻohi i te parau nō Ietu, te reira hoʻi te ora. ʻAita e ora e vāhi ʻē atu, maoti rā, ia Ietu. E mai te peu ē ʻo Ietu, tē tītau ra te Atua ia tātou ʻia haere i reira, nō te mea ʻo te rāveʻa hōʻē noa te reira, e nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. Maoti rā, nā roto ia Ietu. Ietu. Te Alfredo, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i roto rā i teie nei ʻāʻamu, ʻua ʻite pāpū te mau taʻata nō Iopa i te aroha, te mana o te Atua, i roto i te oraraʻa o te poheraʻa o tō Reta, e te faʻahuru ʻē e pūai ia rātou, e tē faʻahiti ra te ʻīrava 42 te pene 9 te puta ʻOhipa, e tē nā ʻō ra, ʻitea pāpūhia ihora tō Iopa atoʻa ra, e rave rahi o tei tiʻaturi i te Fatu. E te ʻohipa ia tā tātou e rave nei i teie poʻipoʻi nei, i te mau poʻipoʻi atoʻa, e hinaʻaro noa vau e faʻahiti i te tahi ʻīrava o tei faʻahiti e Pauro i te Torinetia 2, i te pene 8 i te ʻīrava 9, 2 Corinthiens chapitre 8, verset 9. E ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i te aroha mau o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, e taoʻa rahi tāna. Nō ʻoutou rā riro mai nei ʻoia ei veve, ʻia rahi tā ʻoutou taoʻa i taua veve nōna ra. ʻEre, e aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, nō te mea i mua paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te uira, te uiraʻa, ʻia pohe paʻi tātou, e mihihia rānei tā tātou tāviniraʻa? ʻOia. Nehenehe paʻi e parau ē, nehenehe e, nehenehe atoʻa ʻaita. Nehenehe paʻi e. Nō te mea, pāpū maitaʻi teie vahine, pāpaʻihia tōna parau. Tātou, ʻaita tātou i ʻite, e pāpaʻihia nei tō tātou parau. E pēnei e, pēnei e ʻaita. Te vāhi vāhi ra, ʻia puta atu paʻi tō tātou iʻoa i niʻa i te taura i niʻa i te raʻi. Terā atu ai, manaʻo te mea e faʻahiahia roa aʻe te reira nō tātou. Mai te peu ʻaita i pāpaʻihia i raro nei, ʻia pāpaʻihia ra i niʻa i te raʻi. Parau mau, hōroʻahia mai te manaʻo o teie vahine, e hiʻoraʻa te reira, roto i paʻi te parau nō te tāviniraʻa. Tāna i ora mai, e nō te nā reira i tōna huru, e noa atu ā te ʻohipa i tupu, ʻua riro rā te reira mau rāveʻa nō te haʻafāriuraʻa mai i te taʻata. Teie mahana, mai te peu ē nō tātou, e ui tātou ē, ʻua riro ānei, i te taime te Teretetiano i terā huru, tō terā vahine, haʻafāriuraʻa mai, noa atu ā ʻua pohe, e nā roto rā i teie ʻohipa faʻaoraraʻa, ʻua hoʻi mai te taʻata i te Atua ra. E nehenehe ānei, e nehenehe te ʻuaira te ʻutuāfare ʻua pohe, e te hinaʻarohia ra e tanu, mai te peu ē ʻaita te parau a te Atua e tae atu i roto, e hoʻi mai ānei te Atua, mai te peu e tae atu i roto, e hoʻi mai, e hoʻi hoʻi ia rātou i te Atua, nō te mea ʻo te Atua, te mana i te mau mea atoʻa. I te mau manaʻo, taeaʻe Lucy. Māuruuru, Alfredo, nō teie manaʻo pūʻohu, nō reira, mau hoa here, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi ananahi, tātou e hiʻo mai ai i te taʻo hōroʻa ei rāveʻa nō te ʻōpereraʻa, e roto i tā tātou tāviniraʻa i tō tātou Atua, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ananahi tātou fārerei faʻahou ʻia tiʻa i tō tātou Atua, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia tāmauhia i te faʻaʻite i vetahi ʻē i rāpae au atoʻa, i roto, i rāpae au. Teie nei, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, nā Papi Willie e ʻōpani mai i te reira nā roto i te pure. Faʻaea tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here, i te ao ra ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua o tā mātou i here. Te Atua o te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi. Te Atua o te tīaʻi, te pāruru ia mātou, tāʻatoʻaraʻa o teie mahana. Tā mātou e rātere mai, tae roa mai i teie hora nei. Māuruuru atoʻa nō rātou e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe faʻaitoitoraʻa, ʻo tē ravehia atu mai roto atu i teie pū. ʻIa nehenehe teie mau taʻata nei ʻia feruri, e teie parau tā mātou e parau nei, e ʻere ia nā mātou iho, e parau rā nō roto mai i te parau nā te Atua. ʻO tē nehenehe e tauturu, e faʻaitoito ia rātou ʻo tē faʻaroʻo mai ra i teie parau. Nō Nō reira, tō mātou Atua, tō mātou tei hinaʻaro tāparu poto noa iā ʻoe i teie taime nei. Te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore noa ai te ani iā ʻoe, tā ʻoe rā e ʻite ra ʻo te au nō mātou. Nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. Te mea i te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i ani ai mātou i teie mau maitaʻi, i roto iā ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.